Истибитим мин аатым Чесакина Айина. Мин үс саастаахпын, мин Колосчан десят иитиллээччитэбин. Мин бүгүн эһиэхэ Хабыйахан диэн остуоруйа кэпсиим. Былыр-былыр Хабыйахан саҕалыы баран кыстыыра үһү. Гынан баран көтөрүнэн наһаа мөлтөх эбит. Сотору-сотору түһэн сынньана эбит. Доҕотторум наһаа тута эбит. Кини наһаа утаанын иһин соҕуруу илдьэ барбатахта. Хабыйахан манна Саха сиргэ кыстаабыт. Саас көтөрдө кэлэн, хабыйахааны көрөн соһуйбутта аҕай. Хабыйахаан түүтэ тупсан дьэлби уойан хаалбыт. Онтон ыла хабыйахаан манна кыстыы буолбут үһү. Истибиккитигэр спасибо вам. Аныскыга көрсөххө диэри.